Nah, ini apo dio, Ica? Ini Nissan Verena. Nah. Oh, Serena. Serena itu Verena. Kami. Verena. Apa coba dia? Coba. Nissan Terra, oi, kau ni, ya Allah. Oi, kau ni memaluke aku ini, nah, ado namonyo. Iya, aku tuh nak ngetes Ayu. Nah. Kan ado mereknyo lah, tapi aku nak ngetes Ayu, coba. Ayo, katek-katek, kau tuh salah kau, kau nak nyalahi wong. Coba, tebak. Tahun berapa ini? Dek dulu aku jingok plat. Nah, coba kita juga udah ngitung lagi, Kak. Dia ni hobi ngitung. 2020. Salah. Lah, itu salah. 0925. Salah. Lah, berapa? 2019. Lah, kok salah? Katanya kalau plat ini dikurangi lima. 2020. 2019. Pemakaian 2020 dah. 2019. Lah. Murah, cuman 400 jutaan bae lah dapat mobil sebagus ini nah. Ingat nah, dia ngitung lagi, Kak. Nah, ayo. Idak, kan kamu ngajari aku kalau plat ini caro baconyo dikurangi limo. Ya 2020 lah. 2019. Lah, Pak, dari mano rumusnyo 25? Ah, kau galak ngolahi aku. Eh, dek galak nian, Nikola. Aku bek dia tu lah ngolah gitu. Jadi Nissan Terra tipe VL. Hah? Jangan masih sebut, Ica. Benar, VL. Di angko 400-an. 400 jutaan bae. Oh, ya Allah. Salawat ke dulu, Ca, jingok, Ca. Dari jauh, Ca. Iya. Bu, bagus kan. Bentuknya mirip-mirip. Untuk kondisi tu dak buat kecewa, Yuk. Bagus nian emang barangnya. Ih, pecak-pecak Fortuner, jingok nah. Eh, iya, pecak Pajero, bukan Fortuner. Gagah nian, guys, serius. Gagah nian, memang bagus nian. Wih, sesuai harga pulo. Oh, setengah M, ya Allah. Ini rumah. Tidak sampai setengah M, Yuk. Murah nian. Ini rumah pejalan. Nah, rumah pejalan tuh dewek. Cak mano, Ca, kita jual rumah kita beli mobil? Nah, tidur mano? Tidur di mobil. Jadi, tidur di mobil, mandi di pom bensin ya kita, eh. Yang penting ada rumah pejalan. Nah, jadi di Vicky.